Ҳазну ашықәс нҵәаанӡа иаанхоит ҩымз мшқәак нарыцны. Убри азы заатәи аихшьаалақәа ирзыӡырҩтәуп, иҳәеит Валери Бганба аилатәара аартуа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба дрылацәажәеит жәымзтәи афинанстә дҵақәа рынагӡашьа зеиԥшроу. Доходы государственного бюджета на 1 октября исполнены на 65,6%. Но обращаю внимание, что это от годового плана. Если говорить более определенно по 9 месяцам, да, по республиканскому бюджету, у нас исполнение за 9 месяцев составляет 88%. И исполнение по части финансовой помощи, а именно по инвестиционной программе. Значит, за 9 месяцев у нас по инвестпрограмме поступило всего 495 миллионов рублей из запланированных 1 миллиарда 620 миллионов, что является очень низким показателем. Аԥсны ареспубликатә биуџьет анагӡара аус аҟны имаҷым аҭыԥ ааннакылоит ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра. Уи аиҳабы Даур Кәырмазиа иҳәеит, жәымзы ирылагӡаны миллиардки 900 миллиони еизыргаран иахьыҟаз, миллиардки 800 миллиони шеизыргаз. Убри аан имӡеит ашәахтә еизгараҿы аиҵахара змоу араионқәа шмаҷым. Невыполнение плана по четырём районам — это Гагра минус 125 миллионов, Гулрыпш минус 2,2, Очамчира минус 32 и Тҟәарчал минус 3,9. И положительные показатели по городу Сухум плюс 35,9, Гудаута плюс 7,1, Сухумский район плюс 39,5 и Гал плюс 0,2. Валери Бганба иазгәеиҭеит макьанагьы ахашәала зҵәахуа анаплакқәа рнапхгаҩцәа шмаҷҩым, убри аганахьала аусура шырӷәӷәатәу. Аԥыза-министр убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадаразы аҟәша аусура еиӷьнатәыр ауп ҳәа иԥхьаӡоит. Уи аусбарҭа иабзоураны иҳаҩсыз ашықәсазы абиуџьет иазырхынҳәыз аԥара 20 миллион мааҭ иреиҳамызт. Аекономикатә ҟаҵарбақәа цәгьам ҳәа азиԥхьаӡоит Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба. У нас как никогда выполнение плановых показателей 100% плюс один. То есть, если сравнивать с показателем прошлого года, за аналогичный период у нас рост составил 38,9%. Если говорить по показателям прибыли в целом по республике, то у нас рост составил в отношении плановых показателей 18% плюсом. Но если с прошлым годом сравнивать, то там 89% плюсом пошло. Поэтому, конечно, у нас есть ряд вопросов в части того, что именно отставание по поступлениям в бюджет, по экономическим показателям у нас таких показателей нет. С другой стороны, вот здесь вы совершенно верно отметили, что, на наш взгляд, идет определенного рода манипуляция, а именно манипуляция в части налога на прибыль. Аилацәажәараҿы иҳәан, 500 инарыцны анаплакқәеи аусбарҭақәеи ианаамҭоу аҳасабеилыргаратә шәҟәқәа шеиқәдмыршәо, убригьы акыр ишаруадаҩуа ашәахтә маҵзурақәа русура. Ишьҭыхын акцизи зинда аҳәаа ихыган иаарго аалыҵқәеи рызҵаарагьы. Зегьы ирбарҭоуп ацәгьара абзиараҟны акциз змам арыжәтә шыҟоу. Убри анаҩсгьы, макьана иӡбам, зинда иаарго акциз змам аалыҵ аҳазалхыҩцәа изҭиуа ианрымырхуа анаҩс иахьыргаша азҵаара. Еилкаауп уи аалыҵ наунагӡа ашьҭаҵарҭақәа рҟны ишаанымхо. Даҽакала иаҳҳәозар, ахылаԥшра рӷәӷәатәуп Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ аҟны зуалԥшьақәа назыгӡо аҳазалхыҩцәа русура ахылаԥшра. Аҳәаа иахырго азы иршәу ахәԥса абиуџьет ашҟа ицартә еиԥш, иҷаԥшьо рџьыбахь акәымкәа. Адепутат Натали Смырԥҳа инаҵшьны илҳәеит анапхгаҩцәа ахашәала зегьы ашәҟәы иадырбартә еиԥш аусурақәа реиҿкаара шаҭаху, мамзар абиуџьет анагӡара акыр иуадаҩхоит. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара иалахәыз аекономикеи, афинансқәеи, ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрреи дара рраионтә ҟәшақәеи рнапы ианиҵеит ашықәс нҵәаанӡа азакәан аҟны иарбоу ареспубликатә биуџьет ахарҭәааразы русурақәа еиӷьыртәырц. К вам всем огромная просьба. Невыполненный бюджет, этого слова не должно быть. Поэтому мы от всех будем требовать выполнения бюджета. Времени осталось очень мало. Я вас очень прошу, сразу начните проверки. Уверяю вас, вы лучше меня знаете, где можно найти резервы. По границе я вас очень прошу, сделайте всё возможное, чтобы прикрыть Хотя бы Псоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.